Hello, ruolhai. Ka lungrila inlang bo thei lo thil pakhat ka zuk hril nuom a. Ka zuk hril nuom chu Pathien thuhril dan ti hi a nih a. A san chu thuhriltu ka ni naw a, ngaithlatu ka ni leiin keima mimal taka Pathien thu min an hril a, ka ngai nuom zawng le ka ngai nuom naw zawng hi a um a. Pathien thu vawng a ni aw. Ana chu Pathien thuhril dan hi ngai nuom zawng, ngai nuom naw zawng um a. Chuleiin chun kei ngaithlatu ka ni leiin thuhril hlakhai hriet dinga ka zuk hril nuom pathum pali um a, chu chu tawite zuk hril lang. Ana chu chuong lai zingin kei anga thuhril thiem lo, ei ti diem, ṭawng thiem lo hai hriet ding ang ka tina, Bible inchukna nei le thiemna insang hai chu ka ti bik nawh. Ana keima ka mimal taka mi thuhril ṭha ka ti dan hai le thuhriltun thu hril dan dinga ka dit hai tawite zuk hril ka tih. Min thu an hril hin, in lo ngai ve hlak am? Pathien thu hi ei china tawk ei ni, ringtuhai lem chu ei hung inchuk, Sunday school ei hung kai a, chu zoa puitling ei lut a, Sunday school ei inchuk nawk a nih a. Hi lei hin Pathien thu hi mi ṭhen chun naupa thlan hmang an zuk ti mai ang hin. Naupa thlan hmang chanchin kha a Bible-a mi khan hril char char, naupa thlan hmang chu, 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 chu. Ei hriet taluo naupa thlan hmang chanchin chu. Kha khan chu ka nghawk hlak chu, min Pathien thu hril a ka ngai pei ngai naw chu. Naupa thlan hmang chanchin hai lem chu ei china tawka Sunday school-a ei lo hriet a ni chu. Chu chu annin ei hriet naw ang charin pulpit-a hung hril ta hlak naw a ni am? Kha kha chu a ngaithlatu ta ding khan chu chu ngai inhawi lo chu. Ana chu naupa thlan hmangin a dit a, Bible chang hung tiem khan takin a hringnuna ieng am Pathien laka inthoka hel san le a hung kir nawk san kha zuk hril sien la chu ngaithlatuhai ta ding khawm khan thafanna um hlak a ni chu. Chun Pathien thu ei ta ei hriet taluo ta chu. Pathien thu hi ei hriet taluo ta lei hin mihriem an hril, an hriet fie ding khan practical hi a ngai an ta chu. Hi leiin kei ka ngai dan chu min thu an hung hril a, Bible chang an hung tiem a. Chu chu chun ta khan takin ken ka fak thei zawng a ni aw. Khan anni mimal an lo pal ram dam an hung hril chu ngaithlak an hawi a ni chu. Ni loin mi pal ram, mi nun ram hril taluo ringawt khawm hi Pathien thu hril hi a ngaithlatu ta ding chu chu a fak an tak hlak. Chu chu ni chu. Chun Pathien thu hi mak ve deu a nih. Mi thaw dinga hriltu an um nawk tlat a ni chu. Hi chu kei ka ngai thei zawng ni lo. Pathien thu hi mi thaw ding ni loin ei thaw, ei phak chin ei hril chin chu min fa hlak an tih, ka ti chu. A san chu kei thu ka hril ngai naw a, ngaithlatu ka ni lei khan min thu an hril hin ṭhat deu ka ngaithlak hlak a ni chu. Hi lei hin kei chu complain khawm ka hrat chieng chieng a dingin mi khawm kan khi pei ni, hi hi ka suolna tak, ka helna tak a ni el thei. Mi hi min thu an hril chun kan khi nghal hlak a nih. A san chu mi ṭhen tam takin an hringnun hriet ta lo, an hringnunin annin an pal lo taluo min thu an hril hin chu chu ka ngai pei ṭhak nawh chieng chieng a dingin. Mi mawl khawmin a mawl chen, a phak chen a hril chin chu chu ka thlarau, ka hringnun hi a mi chawm em em hlak a nih. Hi lei hin thu hril hi an tak a, an tak inruolin ṭhat deua inbuotsai a ngai. Tulai thuhril tam tak hai hi ei thiem thei ta, khawvel thiemna khawm an sang a, thuhril khawm ei thiem thei a. Ana ta tlangpuiin thuhrila invak hai ka ti naw e hi, khuo le veng khawm ni sien la local ka focus bik ni raw se. Nangni in veng hai chu in tina mani din zuk hril naw. Kei chu min thu an hril reng reng hin pal ram kha hril ding, hril rawn ding. Chu chun ngaithlatu ta ding khawm an hawi a nih. Chun thuhril hi mi ṭhen tam tak chun dit tawkin thu an hung hril a, mipui tieng an en ngai naw am ka ti ti. Thuhril hi voi khat thu ka hril a, in hma hmel ka sawt ta e. Mipui ka en zing a, thu ka hril an chu ka khan, mipuiin nghawk pal an tih ti kha ka ngaituo hlak, mi ṭhen hi mak ka ti chu. Ti tawkin thu an hril a, min an nghawk, mipuiin mi nghawk ding ti khawm ngaituo ngai lo hai khawm hi a poi ka ti hlak a. Thuhril ei ni chun ei thuhril kha mipui hmaa ei ngir a, tuhin Pathien thu naw khawm, taksa thil khawm ni raw se, thil ei hril chun chu min an ngainuom, an nghawk ti chu mihriem, mi mithmeng ena hre tel ding a ni chu. Mi ṭhen tam tak an hre ngai lo ti, ti tawkin hung hril an ta. Hi hi a poi hlak. Hi le hin tulai khawvel khawm a changkang ta, Pathien thuhril dan khawm hi thiem ei tiu a. Nakie ta ka zuk ti ang deu khan, David chanchin khawm ni raw se, naupa tlanmang khawm ni raw se, a ieng khawm ni raw se, ei chin an tawka Bible chu ei hung tiem a, an chanchin story hai chu ei hriet an ta kha kha. A hre ngai naw ang chara pulpit-a naupa tlanmang pa chu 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 ei va ti hai kha chu a ngaithlatu ta ding hawm um taluo. Chuleiin khang ang type ni lovin, kha Bible chang tawk khan entirna hmanga Pathien thu hril hin mi lungril khawm a tawka ngaithlatu ta ding khawm an hoi a nih ti chu ka zuk hril nuom a nih. A san chu Pathien thu hril hi a ngaithlatu ka ni leiin ka nghawk zawng ei ti ding maw, nghawk um hi a tam hlak a nih. Hi le hin thuhriltu min an mi ruh chun fimkhur deua thu hril ding chun ka ngai pei naw chu Pathien thu hrila in mi ruotin ka um a, buotsai khawm kan buotsai hman naw a, zuk ti hai dan chu ti chi ni lo. In buotsai hman naw la hril naw rawh. Pathien ni zan vel mani hun nei ding hin min an puong hlak a na. Hun nei lo chang a ni chun in buotsai tak tak ding. Ṭawngṭai vel ding. Kan buotsai hman naw a, chu chu chu. Hril lo el ding kha kha. A san chu Pathien thu hi a hring a nih. Ngaitha deu deu a hril ding ni lo. Taksa kha lo insuksawl a ngai. Ṭawngṭaina khawm lo nei tak tak ding. Hi le hin Pathien thu hi min a fak thei zawng hril ding chun mani hring, mani palram ei hril a, mi ei sukbuoi naw tak. Chun ei phak chin ei hril a, min ei thuhril an fak. I phak chin naw mi chanchin, mi thilthaw va hril hril khan ei thuhril a hring ngai nawh. Chu chu tawitea ka zuk hril ni, ka hril suol um le in hrethiam i tiu a, a san chu thuhril hi tulai tam tak ka ngai pei naw tam hlak a, kha lei khan thuhril ka ngai nuom zawng le Pathien thuhril dan tawitea ka zuk hril ni.